Bon dia muchanan. Na nomber di Tata y di Yu y di Spirito Santo. Señor sea cu boso. Laga nos pidi Papa Dios pa e pordona nos nos picanan, tur locual tabata mahos, malu cu nos a haci, pa Papa Dios brasa nos curason y haci'e santo. Mi ta konfesá na Dios Todopoderoso dilanti di tur aki presente ku mi a peka masha tantu pa pensamentu i palabra, pa loke mi a hasi a keda sin hasi, pa mi kulpa, pa mi kulpa, pa mi gran kulpa. P'esei mi ta roga la Bírgen Maria, tur ángel i santo, i boso, mi rumannan, i resa pa mi na Señor nos Dios. Ora Dios Todopoderoso por mustra nos su misericordia, pordona nos picanan i hiba nos na bida eterno. Laga nos resa. O Señor, ku insistensia nos ta pidi Bo tene misericordia ku nos. Yuda nos di hasi penitensia i praktiká loke ta bon. Hasi nos biba na un manera sinsero, di akuerdo ku Bo mandamentunan, evitando tur loke ta stroba nos pa selebrá un Pasku felis. Pa medio di Jesucristo, bo Yu, nos Señor, kende como Dios ta biba i reina cu bo den unidad di Spirito Santo, den tur siglo di siglonan. Laga nos sinta awor. Lectura for di buki di profeta Isaías. Esaki Señor ta bisa, Na e momento faborabel mi ta skucha bo orashon. Ora dia di liberashon yega, mi ta sali pa yuda bo. Mi ta forma bo i destiná bo pa ta e hòmber di mi aliansa ku pueblo. Mi ta bolbe trese prosperidat pa e pais i parti e pais destruí di nobo. Mi ta bisa prizoneronan, Boso ta liber! I esnan bibá den skuridat, Sali pafó! E ora ei nan lo ta manera trupa di karné ku ta kome yerbè kanti kaminda. I ku ta riba i ku te riba kabes di serito seko ainda ta haya kuminda. Nan lo no pasa ni hamber ni set. Fulgor di solo i biento kayente di desierto lo no hasi nan daño. Mi ta guia nan te na fuentenan di awa. Pasobra mi kier nan bon, mi ta hasi sero kaminda pa kana, mi ta yena buraku den dje. Ata, nan ta yega. Tin ta bini di nòrt, otro di wèst, i otro di sien den zùit. Cielo i tera grita i hubilá, seronan basha grito di alegria, pasobra Señor a konsolá su pueblo, e tin duele di su pober yunan. Jerusalèm di, Señor a bandoná mi, Señor a lubidá riba mi. Pero Señor ta respondé, Akaso un muhé por lubidá e yu na su pecho? E por keda sin stima e yu di su mondongo? I si e yega na lubid'é mes, ami si nunka no ta hasié. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. E refran di e salmo ta, Señor ta kompasivo i tierno. Señor ta kompasivo i tierno. Señor ta kompasivo i tierno, yen di pasenshi i bondat amoroso. Señor ta bon pa tur loke ta eksistí, yen di ternura pa tur su kriaturanan. Señor ta kompasivo i tierno. Señor ta fiel na tur su promesanan, bondadoso den tur su akshonnan. Esnan na punto di kai e ta wanta, e ta lanta esnan ku ta kargá. Señor ta kompasivo i tierno. Señor su moda di hasi ta husto. E ta bondadoso den su obranan. Señor ta serka esnan ku ta invok'é, serka tur ku ta yam'é di kurason. Señor ta kompasivo i tierno. Nos ta kanta aklamashon number sinkuenta. Nos ke skucha palabra di Dios, nos ke biba palabra di Dios, nos ke plama palabra di Dios, nos ke skucha palabra di Dios. Nos ke biba palabra di Dios, nos ke clama palabra di Dios. Dios a stima mundu asina tanto ku el a entregá su úniko Yu. Tur esnan ku kere den dje tin bida eterno. Nos ke skucha palabra di Dios, nos ke biba palabra di Dios, nos ke clama palabra di Dios. Lanta nos, lasta lanta awor. Señor sea cu boso. Proclamación di Santo Evangelio di nos Señor Jesucristo, según San Juan. En e tempo aya Jesús a bisa, Mi ta sigurá boso, esun cu scuchá mi y kere den esun cu a mandá mi tin bida eterno. El a pasa di morto pa bida kaba, lo no konden'é. Mi ta sigurá boso, e ora lo yega, sí, el a yega kaba, ku esnan ku ta morto lo skucha stèm di Yu di Dios, i esnan ku tende di dje lo haña bida. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Jesus. Nos ta bolbe sinta atrobe un rato. Awe, Papa Dios a bisa nos ku e ta stima nos masha, ku e ta stima nos masha hopi. El a bisa nos asina, Si un dia hasta bo mami ta lubida bo, corda bon, ami no ta lubida bo nunca. Asina Papa Dios a bisa nos. Nos mami por lubida nos? Claro cu no. Bon, tin biaha e tin hopi cos pa haci, anto tal bes, verdad? Pero nos mami ta stima nos hopi. E ta traha duro, e ta prepara cuminda, e ta cumpra paña, e ta bay dokter cu nos, e ta manda nos scol pa nos bira inteligente. Tur esaki ta e amor di mami pa nos. E ta stima nos hopi. Pero Papa Dios a bisa nos ku e ta stima nos mas ainda, mas ku nos mami ta stima nos. Ta bisa, si un dia bo mami ta lubidá bo, kòrda ku ami no. Ami no por lubidá bo nunka. Mi ta kòrda riba kada un di boso i mi ta stima boso. Asina tantu e ta stima nos ku el a baha for di shelu a bin serka nos pa buska nos, pasobra hende a perde, a perde kaminda, a bai den mondi, den sumpiña, a kai den abismo. Anto el a baha for di shelu i e ta buska un pa un, un pa un, te ora e ta haña tur hende atrobe pa hiba nan na kas di Tata. El a bisa tambe, Esun ku ta skucha mi tin bida, tin bida. Si un mucha ta tende di mami i di papi, si un mucha ta tende di yufrou, e tin un bida mihó, pasobra mami ku papi i ku yufrou ta duna mucha un bon konseho, un bon siñansa. Anto si e ta tende, e tin un bida mihó, bèrdat? Asina si nos tende di Papa Dios, Nos tin bida. Si nos tende di Señor Jesus, si nos ta scucha Su palabra, nos tin un bida bunita, un bida mucho miho y hasta un bida cu no ta caba nunca, e ta dura semper y semper den den felicidad di cas di Tata. Nos ta bolbe lanta awor.